khaino hailam sogo khajani takute bukuk songrongno kha khayo nor kahamno tongna hinai somung channel tini ke tui phajau ka simple egg chowmine khaisana hnai ke phaidiani video pa sak norok nai tongdi ke norok nugui manana tai nor aram khai nogo klai khaino khlai sai manana bahai ke simple egg chowmine khai man hnai ga nahadi angor na kha chow duita o chow ekdom gobangma packet khuluge ang na kha nahadi khonjak orobo obo ruk khangkai tesa gobangai thango taban bagai ingka angkai aro chow no duita nakha duita packet khulugai nakha duita khainani hinai ka aboni bagai ang tabo ruknani bagai tui box saka nahadi kaisa karayo angka tak som rwnai chow to kuno gurui som rok abo rukfurno rwna nango som kisa ingka amon pore ingka som robe maya gulo angka ang tabo refine thok kisa rei rwnai tamgai thok ro hingka angkai sain khainani bagai chow no angka tai rofrofong nani bagai ta ingka nahari tui bugal bugal kai kutugui phaike angka nang tabo chow rei rekha ko chow no tabo baisa digi mufunai tai baisa digi filei abo haike no ulta pulta khai mufunai bising rogo muya rong ni mano abon bagai kaham kaino bono mufunai ta koloi gai nahadi ang koloi nai ta check khaike hangka ba haike sini nai di gai kerak khangkai taisa ruk di gai jodi na noromngi thangka hangkai norok ti sati ta ba haike check khai nai di gai ani khete kisa kerak ngai tongkhong ka bon bagai ang taisa ulta pulta khai mufunai taisa phifili koloi mufunai aba haike no nahadi aba haike no ang koloi tabo khai munkha bono tisasinai jotono tui sokore tisaka nahadi munmani sijagi tongo aba haike no ang tisaka tabo kaisa manayo rei rwnai gam pore khai ang o jaga haino haite kaisa no bo mufunai obono bo haino ulta pulta khai phirogui no bono bo haino mufunai tisanai nahadi o jaga o jotono duita no ang tikhlai bake ekdom kutung kutung ke tabo khai ang tui thanda rwnai ekdom fresh ni tui thanda no rwnai tambagi tui thanda rhangka angkai logi logi no tui thanda rkhangkai chow ekdom rofrofongui thangota ekdom rofrofongo angkai tai tangi bo suimano nahadi ekdom rofrofo tui thanda ekdom rwmani bagai ingkai jodi no nung tui thanda rwyawi mane toni khangkangka ekdom tola kepek ngai thanai sakasimi rofrofongnai abo haita gobo kham tingya jotono rofrofongnai nahadi norok nugui tongkhana bwsuk rofrofo tai thok rwmani bagai ba kisa jilik jilik rongi sain khai tongo ta angkai abono tabuk sokoroi tonnai tui no Kayango ang tui sokoroi tonkha ta karai kaisa box saka refine thok rwkha kisa pias mosoro yogui nana hanai ingke nahadi moso kothangno ma hake phekogui rwkha chikon chikon khai rawi rwkha moso kothangno tarpore pias thok tungi hake angke moso no kisa sakang bajiui nakha tarpore pias rwkha ke norok chrai rok sana ke norok moso rok riya phano tongui mano ke tabo o jorao bonorok bean rei mano tarpore khai গাজর ইমানো বাঁধাকপি ইমানো ক্যাপসিকাম রুই তাবো পেঁয়াজ বেপাকসা নরক বাজিউই বনাই মানো তাবো হাইকাই ইনকে আনি খাই কোনো করে একদম সিম্পল পেঁয়াজ বাই তক্তই সিমি রুই ন চাউমিন খাইসা না হানে একদম সিম্পল গে নাহাদি পেঁয়াজ নরমই হাইকা কলই রেখা পেঁয়াজ নরম খাকে তাবো খাই আং তক্তই রি সিনাই কোনো ফানো তাই রিয়া आंखा एकदम सिम्पल अंका सिम्पल तक्ति बेसिमिनो रनाय के नरकबो अबो हाके न चाइमानो नगो चाव तंखाके तक्ति बेसिमिनो खलाइ चाउमिन खलाइ चाइमानोता इके काइसा खरकसा आनो सावो आन भिडियो न नायै 10 বছর দাহাঙ্কামো 9 বছর দাহানা অচরাই ব swramwi samani thoksukka po gabo rok amte hairok khana kangka ani khao belai na tong thogota gabo to swramwi saimano jotono gas harokna korong hingkai no a borok khlaisi saimangkha jerai phanangthang okra phanangthang ingke nahadi obo haike nang toktui bori rekha angke tabukhai mix khaisinai toktui jotono piaz be mix khai toktui nobo jotono gura gura khlai nabai sinai tan hadi abo haike no ekdom kwlai khlai sanani nogo ekdom aram se buma phano sana nangya niji gas harongna korong ke niji no khlai sadi gang ek rok mane toktui rok kolbai mane yagulo gang chauri rekhan hade norok nugui tongkhana bwsuk rofrofo kuno jaga phano kepek pethete rongui tongya gang tabu kisa chow mosla ri rekha chowmin baheng nani bage mosla kisa rekha ta asuk riliya
চামচ আদা নরি রেখা কে তাবো হংকা আং কিসা কলই না মানে ইয়াগুলো তাবো হংকা আং টমেটো সস রেনাই টমেটো সস হংকে দার সয়া সস বা কিসারি ইরবানো অবখাই টমেটো সস অব তাবুক বরই মানো হংকে নরক চাফ্রুবো নাই চাই মানো চাফ্রুবো টমেটো সস রুই চাই মানো তা কে তা খাই টমেটো সস রেবে মানে ইয়াগুলো আংকিসা দার সয়া সস রে রেনাই দার সয়া সস রে খাঙ্গাই চাউমিন ro kheno thogota ge kaisa koimung norokni thani norok jodi no ani channel o ketalangei tongkhangkai noro ani channel no subscribe khai redi tai ani video no like redi tai share khai di nongni friends tai family rong no noroni hamjamang belai no nango asak no hambai ke nahadi ang dar soya sauce bai mane yagulo mix khaika kaham kai no mix khaina khana hadi mo hai ingui thangka hangka obo haike kwlai khenogo khlai chai mano bazaro hangkai paijana ni hingka hangkai thok hamia thok gsam ro khlai masawo aboni bagai nogo kaham kai fresh kai cha khangkai chin chori ni bagai bo kaham ge cherai rong ni bagai bo kaham ta khlai ke hangkai na hade abo haike yagani khang bulkha amte hengkai joto no nangota yagani khe bul khangkai joto digina nangota kaba haike no bulina kha munui si thangka ready kha cha ek chowmin simple ek chowmin bo thoguse ekdom na hadi bus sign khai tong norok nugui tong khana ekdom kothok kwlai joto no khlai sai mano abo haike ke na dang kaisa plate na kha chana ni bagai ekdom kothok abo haike kunu phano riyawi phano thogo bo haike norok nogo khlai cha redi tai cha di tinini bagai senang chitang haino rong no hambai